Nyob zoo, koj ua tsi no? Ces tus ua thiab nws yog yus tus muam mus yuav tau cov ntses no thiab yuav tau khoom khoom no los ua tsi, los ua phab pa, ua phab pa, ua phab pa no na. Ces cov ntses no ntses pom li no los tsom yeej. Cov ntses li no na, tab tom muab los ntsev ces yuav coj mus ci na. Kuv tus muam nkawd tseem los chais txiv na. Ua tsi no? Chais txiv xwb. Hnub no kuj yog nyuam qhuav los pem teb, nyuam qhuav los txog pem teb na, nyuam qhuav los txog tsev na. No. Hnub no koj yuav laj tsi los peb noj na? Tsis muaj dab tsi noj, tsis muaj dab tsi ntxim qab no, tiam sis yog muaj txiv thiab tus muam los ua phab pas rau peb noj no na. Hnub no kuj yog tias zoo siab tus muam thiab tus yawm yij tuaj saib peb thiab ces tus muam ho yuav ua rau peb noj na. Tseem muab tsi no? Ua phab pas puas tha tsoo li a? Muab cov tauj dub no tsoo tsoo, muab ntsaws rau hauv tus ntses lub plab ces mam muab ci na. Ib pliag los nrog wb ci ua ke na. Tab tom ci ntses na. Tab tom muab cov ntses puag ta os, kuv muab las ntses ntawd coj los ci os. Tsaus ntuj tsaus ntuj. Nyob hauv tsev mov ces tsaus ntuj zog na. Cov ntses no tab tom muab ci kom siav siav na. Ua phab pas noj na, ci ntses xwb. Ci ntses thiab ua dog dig noj xwb os tus muam yuav na. Ci ntses no. Ci ntses siav ces ib pliag nej cov phooj ywg los nrog peb noj hmo ua ke na. Thiab hmo no ces peb kuj ua peb leeg na. Koj ntxawm, koj noj tsi os? Noj tas tas ko. Ua tsi na? Tseem tab tom kib lub xib na, tsis tau siav. Ua tau ib ua qab qab rau. Pais noj qaum maj tom. Ua, tsis muaj twg sau ntswg li. Los tij muab koj sau ntswg a piab os. Tus muam tab tom muab cov lub xib kib na. Hais tias yuav muab ci tab sis mas ci ces pais ua teb sab sab ces tshaib tshaib plab thiab muab kib tsuag tsuag li no ces noj xwb na. Muab tij mus saib ntses ho. Coj muam laib los, hmo no ces noj li no na, noj phab pas. Peb kuj ob peb leeg thiab na, tau ob tsum xwb. Los nrog peb noj thiab os cov phooj cov ywg. Tab tom pib noj hmo na. Pais noj. Tab tom pib noj hmo na. No ces yog phob ho tus nyob sab tod ces yog tus muam tus yawm yij na. Ua tas ces los noj sab puas qab. Noj mov zoo. Noj mov. Cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na, los nrog peb noj ua ke os. Los nrog peb noj mov. Los nrog peb noj mov na. Tsis noj lam noj. Ua siab, tawm saib nyab thiab yeej na. Ua nyob txog ntau ntau. Peb noj li no xwb na. Tus me me no los noj lub xiab na. Koj noj dab tsi os? Noj dab tsi? Los, koj noj dab tsi? Tsuas ua npias. Puas qab ib suab? Tsis khoom hais lus, tsis khoom hais lus li os. Puas qab os? Peb noj li no xwb na, los nrog peb noj ua ke na. Noj me ntsa pov ke. Los na, los nrog kuv tsev neeg peb noj mov na. Hnub no kuj yog zoo siab tus yawm yij thiab tus muam nkawd ho tuaj saib peb thiab. Kuv tus muam nkawd kuj npaj npaj tau ib pluag los rau peb noj, ib pluag mov los rau peb sawv daws tau noj ua ke na. Hmo no kuj yog peb coob kawg thiab lom zem kawg na. Los ne, los nrog peb noj mov ua ke na. Puas qab? Puas qab? Sawv daws coob coob noj li no mas noj qab kawg li na. Los na, leej twg tsis tau noj mov ces los nrog peb noj mov los koom peb na. Puas qab? Qab kawg. Peb noj tas lawm na, tus muam los muab ntsaig mus cia lawm. Noj puas tso plab os Suab? Qab qab li os. Noj tas, tshuav pob txha. Li ntawd na, hmo no ces peb kuj los ntsib nej li no xwb, los noj hmo dog dig li no xwb los txhob xav li cas na. Mam li nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.